สวัสดีค่ะ Hello, hello. สวัสดีค่ะ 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 Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha chehˇ-aw, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. TikTok paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hiˉ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ g'a k'o piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, piˇ laˇ maˇ g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Loꞈ la leh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ-oˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. TikTok paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Shehˆ chi g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le TikTok paˇ awˬ vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 108 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ Lahu Voice Thailand hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Hk'e sheˍ mehˍ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ nyi nyi shaˍ. Lahu Voice Thailand le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, g'a mawˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o haw jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ tuˉ k'o haw ve a ciˉ hkeh la paˆ k'o ma. Lahu Voice Thailand hpawˇ 56 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ law-a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ law-a ve mehˍ. Chi teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Choˬ paˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Mehˍ mehˍ lehˬ ve g'a caˇ k'o kaꞈ le, hto la mehˍ le, mvuhˇ haw shaˉ hk'a suhˍ hto la kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Haiˉ, Lahu Voice Thailand hpawˇ 74 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ feu taˇ nyi mehˍ. Lahu Voice Thailand hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. 55 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. TikTok paˇ-oˬ neˇ awˬ vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. TikTok paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ comment taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Zaꞈ leh na chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ yoˬ leh, ยังมีของอยู่ไหม hpehˇ yawˇ laˇ cawˬ mehˍ, hpehˇ yawˇ cawˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ a mawꞈ mehˍ ceˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ได้ยินครับ ceˇ, lawˇ haꞈ yuˬ a ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma nawˬ chehˇ sha chehˇ aw laˇ ceˇ, chehˇ sha chehˇ aw mehˍ le. Chehˇ sha chehˇ aw, hpu guˉ piˇ tsuhˆ ve maˇ heˆ k'o. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Nyiˇ ha leh 31 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ nyiˇ ha leh 31 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ, Lahu Voice Thailand hpawˇ oˬ, awˬ viˉ paˍ caˬ mvuhˇ taˆ la awˬ lawn teˇ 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 le awˬ lawˉ teˇ g'aˇ mehˍ le, comment laˇ ve awˬ lawˉ teˇ g'aˇ mehˍ. Awˬ bon te leh awˬ, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ taˆ la gaˬ ve law k'o, liꞈ kaꞈ tcuhˇ baˬ la le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ viˉ paˍ caˬ heh ha raˬ le. Hello ceˇ, nyi ma suhˍ ha kaꞈ feu laˇ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. เราก็เป็นลาหูโย ngaˬ kaꞈ Laˇ hu yoˬ le. Zaꞈ leh nyi chehˇ ve ceˇ oˬ, Laˇ hu yaˇ le ฟ้าใส yawˇ kaꞈ Laˇ hu ceˇ. Zaꞈ leh awˬ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le, nawˬ hui k'o g'a zuhꞈ law. Teˇ naꞈ hk'e taw taˇ zuhꞈ mehˍ. 10 naˍ liꞈ oˇ paˇ zuhꞈ zuhꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le, zuhꞈ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ law chaw yaˇ chi. Zuhꞈ maˇ bvuhˆ kaꞈ maˇ daꞈ le, zuhꞈ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawˬ e zuhꞈ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 308 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, 308 g'aˇ gaˬ la awˬ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ bvuhꞈ a laˇ mawˬ e comment le 123 g'aˇ taˆ la awˬ lawn Lahu Voice Thailand hpawˇ. Liꞈ kaꞈ tcuhˇ bvuhꞈ taˆ laˇ, TikTok paˇ awˬ k'o สวัสดีครับ ceˇ, nyi ma suhˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, TikTok paˇ ve Laˇ hu yaˇ. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว Oˉ k'oˍ hk'oˆ kaꞈ nyi ma suhˍ ha ba e k'ai mawˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ e ceˇ, ส่งหัวใจให้ฉัน awˬ bon uiˍ jaˇ. ขอบคุณนะคะ สำหรับหัวใจ Awˬ bon uiˍ jaˇ. Lawˇ daꞈ a shaˍ le teˇ hkui, lawˇ daꞈ a shaˍ chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le, teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e le, mawˬ daꞈ laˇ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ 2 kiˇ lo toˇ yawˇ yaꞈ la awˬ lawn dawˇ law a ve awˬ hk'a peu-eˬ le. Yoˬ ve kaꞈ 5 kiˇ lo yawˇ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve k'oˆ ma. 2 kiˇ lo yaꞈ la awˬ lawn mehˍ le. 60 kiˇ lo cawˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ de Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ca dawˇ maˇ tawˆ-o mehˍ. Teˇ hkui 57 kiˇ lo hpaˆ chehˇ a heꞈ law mehˍ. Chaꞈ heꞈ le. 2 kiˇ lo chaꞈ heꞈ, a chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ la tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ law a ve yoˬ le. Caˇ mehˍ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, caˇ maˇ mehˍ kaꞈ maˇ daꞈ a. Chaw yaˇ chi le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca haꞈ jaˇ law mehˍ. 60 kiˇ lo gaˬ laˇ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ teuˬ suh la yoˬ. Ca htaˇ k'awꞈ maˇ nawˇ-oˬ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh maˇ cawˇ leh kiˇ lo chi nyi leh, pu htoˇ ve maˇ heˆ naˍ dawˇ leh mehˆ kaꞈ k'awꞈ ngaˇ nyi maˇ taˍ-oˬ le kiˇ lo a kaꞈ. Pu htoˇ 60 kiˇ lo te a laˇ ve le, pu htoˇ nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ e k'ai laˇ ve naˉ hk'e te leh, hk'e te laˇ leh, g'awˬ cuˇ caˇ leh awˬ, nyi suhˉ shehˆ suhˉ gaˬ la-oˬ hehˉ le. 2 kiˇ lo, 2 kiˇ lo hpaˆ yawˇ la awˬ lawn le, 2 kiˇ lo hpaˆ. 5 kiˇ lo dawˇ law a ve le, 5 kiˇ lo yawˇ la tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve naˉ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o 55 awˬ leuˉ maˇ k'ai jaw k'oˆ ma, pu htoˇ chi teˇ pawˆ meh 60 hpehˇ a laˇ ve. A lo ha hpaw e la yoˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ. Aˉ poꞈ hteh duˬ le, suhˉ kuiˬ piˇ a kaꞈ pu htoˇ shaw tiˉ maˇ g'a k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi chu a laˇ k'o le. A lo lo lo. Ca htaˇ k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve a. อยู่ไหนครับ เลย กินข้าวหรือยัง mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve. Ngaˬ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ jehˇ a ve le, chi teˇ ceuˬ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve mehˍ. Jehˇ a ve te a ve yoˬ. Maˇ caˇ ve le mvuhˇ hpeuꞈ awˬ. Ceˇ maˬ chehˇ a ve, ceˇ maˬ chehˇ a ve. ขอบคุณที่อยู่ข้างๆ กันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ คน Yaꞈ puiˉ meh YouTube paˇ meh liꞈ aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma heˆ leh ngaˬ meh aˉ mawˬ le naˍ teˇ peuˬ k'awꞈ gu piˇ nyi. Yaꞈ puiˉ paˇ meh Lahu Voice Thailand hpawˇ meh chaw 193 g'aˇ taˆ laˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ mawˬ k'oˆ ma. Kaꞈ toˇ ha teˇ g'aˇ tcuhˉ feu a laˇ nyi kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ suhˍ gaˇ mehˍ YouTube paˇ a kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Laiˉ kaꞈ maˇ taˍ loꞈ e heꞈ htaˇ le gu kuiˬ cawˬ ve law k'o le gu a shaˍ naˉ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o nyiˇ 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 le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ngaˬ geh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ a laˬ leh yaꞈ puiˉ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ k'oˆ a ve mehˍ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu heh a le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. 88 g'aˇ le TikTok paˇ awˬ loꞈ la ve. 201 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le Lahu Voice Thailand hpawˇ. Ngaˬ piˇ kaꞈ taˆ la-oˬ law yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ oˬ. Ngaˬ piˇ kaꞈ hto laˇ ve awˬ bon jaˇ. Aˉ k'oꞈ kaꞈ le a ma lehˬ, siˍ mvuhˇ a feu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ comment na tcuhˉ bvuhꞈ taˆ nyi mehˍ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh. Awˬ bon te leh le TikTok paˇ awˬ k'o 100 g'aˇ gaˬ la yoˬ law le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 212 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve aˉ mawˬ k'o yaꞈ puiˉ haˉ Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ นางสาว na lawˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ a ceˇ teˇ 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 le awˬ bon jaˇ. สมศักดิ์ k'oˆ leh ได้ยินครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ. Awˬ viˉ ma na sawˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ e, awˬ bon jaˇ le. Yawˇ laˇ Laˇ hu law k'oˆ kaꞈ le teˇ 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 kaˇ daꞈ ceˇ. Awˬ viˉ ma na hkui kaꞈ mawˬ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Leh le awˬ viˉ paˍ suˍ raˆ k'oˆ laˇ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ha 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 ceˇ le suˍ laˆ le kaˇ daꞈ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le aˉ huˍ kaꞈ le kuˬ lawˇ ma ehˉ เวลาผ่านไป kaꞈ teˇ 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 awˬ bon jaˇ le hto laˇ chehˇ ve nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ le laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ, Lahu Voice Thailand hpawˇ aˉ kaˇ le naˍ, kaˇ-oˬ leh a Lahu Voice Thailand hpawˇ YouTube paˇ ehˍ 86 g'aˇ le TikTok paˇ, TikTok paˇ kaˇ daꞈ le kaˇ daꞈ le. ปราจีนบุรี hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ. TikTok paˇ ve Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ ve ปราจีนบุรี hpawˇ a loˬ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o sehˆ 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 feu laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o, aw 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 naˉ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o ngaˇ ngaˇ ngaˇ, ha ha ha, ha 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 le. TikTok paˇ 92 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, sa taˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. TikTok paˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, na piˇ ve hk'aˇ suh a yiˇ te leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chehˇ sha chehˇ leh g'a mawˬ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ oˬ le. Awˬ viˉ paˍ caˍ laˇ k'oˆ leh yoˬ le. Mehˆ สวยสวย k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Mvuhˇ shaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh le, sehˆ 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 taˆ laˇ mawˬ le Laˇ hu paˍ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw ceˇ, aw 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 kaꞈ taˆ laˇ mawˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve leh. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ k'o laˬ, maˇ laˬ kuiˬ k'o maˇ laˬ ve leh mehˍ. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ le, nawˬ hui geh teˇ maˇ heˆ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ, shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ehˍ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ TikTok paˇ awˬ chi teˇ hkui 94 g'aˇ taˆ la law le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ 649 g'aˇ chehˇ taˍ law le. Shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ Lahu Voice Thailand le 243 g'aˇ taˆ la taˍ lawˬ le. Teˇ hpawˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ g'a ve law k'o, saˍ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, neˉ hui htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ. Yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh caw pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ 5 ha pa 7 ha pa awˬ hk'aw lo 22 gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ shaw hpoˆ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ te lawˬ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn peuˬ te tawˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ feu laˇ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ mehˍ ceˇ le. อำเภอชัยปราการ teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. ชัยปราการ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Meuˇ faˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le le, meuˇ faˉ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o iˉ kaˆ htuꞈ la k'oˆ leh faꞈ k'oˆ leh le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ meuˇ faˉ hpawˇ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve feu-a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ hpawˇ le le ve htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ, chi teˇ hkui hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve ceˇ, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve hk'e le yoˬ ceˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ daw k'oˆ leh le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve, star star aˉ k'oˍ maˇ k'oˆ le, caw saˍ niˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, mawˬ ve hk'aˇ suh g'aw laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le, 20 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve law. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law mehˍ, teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le, teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Leh le ภาคอีสาน hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law, teˇ ha ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ le 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ kaꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ law mehˍ. Wow le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve aꞈ kaꞈ le haw jaˇ ve awˬ shaˉ htaꞈ g'a hkanˍ daꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ mvuhˇ naw ma hawˉ lo hk'a shuˍ ehˍ chehˇ a k'oˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ le le hk'a zuhˇ maˇ k'ai ve lawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh 26 nyi hk'a gaˬ naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Leh le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ lehˬ le, เมืองฟ้า อำเภออมก๋อย leh อำเภอจอมทอง chi teˇ hpaˍ gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ la ve ceˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ceˇ haiˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le, อำเภอแม่สาย ceˇ le, อำเภอแม่สรวย ceˇ mehˍ le, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpaw na ve awˬ hk'aw lo, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˉ leh faꞈ taˍ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ le caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ ve chi mehˍ, aˬ ma aˬ ma vuiˬ g'a le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Maˇ vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ a shaˍ le, maˇ pa g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ loˬ naˉ le เงินดิจิทัล 10,000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve tzuhˬ suˉ maˇ k'oˆ le, awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve teˇ yanˇ le le vuiˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh le, naˍ maˇ kaꞈ keu maˇ g'a, online hpawˇ mawˇ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Le naˍ maˇ kaꞈ keu maˇ g'a le. Hk'e k'o online hpawˇ mawˇ vuiˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ vuiˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ hto laˇ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve naˉ le, maˇ na g'a daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ na maˇ cehˬ heꞈ ve le. โทรศัพท์มือถือ mehˍ vuiˬ g'a-o leh a k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. โทรศัพท์มือถือ chi mawˇ yehˇ hkui le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ maˇ vuiˬ g'a tehꞈ maˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw โทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ vuiˬ g'a ve ceˇ le กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ le tawˇ hkawˇ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. โทรศัพท์มือถือ vuiˬ g'a-o ceˇ, เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ ve chi le ดิจิทัลวอลเล็ต naˉ le. โทรศัพท์มือถือ vuiˬ g'a-o ceˇ, vuiˬ maˇ g'a ve awˬ le, shi caˆ shi laꞈ piˍ chi teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a ceˇ, naˍ maˇ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a ceˇ le. Awˬ kiˇ shawˍ ve le งานบริการ chi teˇ hpaˍ kaꞈ pa yehˇ maˇ g'a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้า teˇ hpaˍ law k'o vuiˬ g'a-o ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a-oˬ hehˉ le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ law k'o hpu 10,000 g'a law k'o naˉ le โทรศัพท์มือถือ awˬ suhˉ teˇ maˬ ca pai dawˇ a ve kaꞈ laiˉ g'aˇ dawˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o pa g'a-o ceˇ le โทรศัพท์มือถือ pa g'a-o ceˇ mehˍ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต chi le โทรศัพท์มือถือ pa g'a-o ceˇ. Hk'e te leh le hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ lehˬ heuˆ gaˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ law chehˇ a ve naˉ. Hk'e k'o chi ve chaw chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ ceˇ le. Hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ k'oˆ k'o 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ chi teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A tcuhˉ lawˬ a heꞈ le awˬ yanˇ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ htaˇ g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o vuiˬ g'a tuˬ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ le a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve naˉ le hk'e te leh, kanˉ te caˇ ve ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve suhˍ meuˍ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve ngaˇ sehˉ le awˬ leuˉ ngaˇ sehˉ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ g'a hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˇ sehˉ awˬ leuˉ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o maˇ g'a ceˇ le. Hk'aˬ htaˇ taˍ shawˍ ve le k'oˆ k'o 31 nyi 3 ha pa March ha pa htaˇ taˍ shawˍ veu laˇ ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi ha pa htaˇ nawˬ hpu ngaˇ sehˉ hkawꞈ sehˉ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ yehˇ-oˬ ve law k'o ve maˇ g'aw ceˇ le, oˇ ve aꞈ maˇ shawˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 31 nyi 3 ha pa taˍ shawˍ ve ceˇ le. 31 nyi 3 ha pa g'uˇ suhˍ naˉ le cawˬ ve law k'o maˇ g'a-oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve law k'o hpehꞈ-aw le. teˇ nyi shehˆ ha pa g'uˇ suhˍ, tawˇ pa te k'o ha pa suhˉ teˇ nyi le, awˬ ha pa htaˇ cawˬ ve law k'o naˉ maˇ g'a-oˬ naˉ le, ngaˬ shehˆ baꞈ htaꞈ na hk'a ba chi awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve ca cawˬ ve law k'o maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, le 31 nyi hk'awꞈ nawˉ naˉ le, shehˆ ha pa, nyiˇ ha pa teˇ ha pa htaˇ cawˬ-a ve chaw maˇ shawˍ ceˇ le, oˇ htaˇ maˇ shawˍ heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yaˇ ve hpu cawˬ ve ceˇ le, awˬ ngaˬ shehˆ hkawꞈ shehˆ cawˬ ve. Hk'e k'o nawˬ hui chi hk'e cawˬ awˬ lawn k'o maˇ g'a mehˍ le. Awˬ lawn k'o, teˇ yaꞈ cawˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve le, ha pa hpfuhˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui le chi htaˇ wallet awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve lehˬ le, hpu 50,000 baꞈ htaꞈ na hk'a, 500,000 baꞈ le htaꞈ na hk'a awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve cawˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui digital wallet k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ meunˍ baꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma aˬ ma kaꞈ taˆ ve le, kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 10 ha pa htaˇ taˍ taˆ laˇ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˇ ha baꞈ ve aꞈ le, 10 ha pa htaˇ taˍ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ha pa hpfuhˇ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ heꞈ kaꞈ, naˍ manˇ le chi teˇ hkui taˆ jaˇ-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui naˍ manˇ diesel kaꞈ 32 baꞈ hpaˇ-oˬ mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve naˍ manˇ diesel chaw 33 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ceˇ. Le 33 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh tuˬ nyiˉ tiˍ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, hk'aˬ ma taˆ kaꞈ taˆ naˉ le 33 baꞈ awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 32 baꞈ hpaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh naˍ manˇ diesel chi teˇ hpaˍ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh awˬ hpu le, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ laˇ ve aꞈ maˇ te le k'oˆ k'o le, maˇ awˬ ve naˍ manˇ diesel chaw โรงงาน awˬ hk'aw lo yehˇ ve naˉ le, kaˇ mawˇ g'awˬ ve teˇ hpaˍ keu ve yoˬ. Le รถสิบล้อ teˇ hpaˍ naˍ manˇ diesel yehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o naˍ manˇ taˆ laˇ k'o mawˇ g'awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve naˉ, hk'e k'o mawˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ k'ai ve le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ k'awꞈ taˆ laˇ ve yoˬ. Naˍ manˇ taˆ laˇ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ g'aꞈ taˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve naˉ, shi hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ sheˍ ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ 15,000 23,000 30,000 te veu laˇ ve chaw 40,000 hpaˇ awˬ mehˍ teˇ baꞈ ve aꞈ, te te k'o awˬ sehˉ kaꞈ ca gaˬ la naˍ maˇ suhˍ le. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ a le, shi caˇ shi laꞈ piˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ awˬ lawn k'o, awˬ hk'aˇ le naˆ เศรษฐศาสตร์ k'oˆ ve naˉ, hpu hpawˇ taˇ kaˍ hpawˇ, chaꞈ nyi tehˇ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve aˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo shi hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Shi caˇ shi laꞈ piˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le htuˉ te maˇ heˆ ve law k'o, taˇ hawˇ lehꞈ sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hpfuhˇ chaꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le, maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ vuiˬ ve law k'o, chi teˇ hkui hk'a caweh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ le. Shi hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw naˉ, 40,000 baꞈ hpaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law le teˇ baꞈ ve aꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le awˬ suhˉ k'awꞈ vuiˬ g'a tuˬ ve chaw haˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le กกต hpawˇ kaꞈ hpaw leh รับสมัคร ceˇ teˇ จังหวัด le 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 สว รับสมัคร ve awˬ lawn teˇ nyi yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ อำเภอ le le kaꞈ cawˬ law ceˇ mehˍ le สว สมัคร la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ อำเภอ le le awˬ hk'aw lo สมัคร peuˬ aˉ k'o le k'awꞈ leuˆ daꞈ leh จังหวัด awˬ ta k'awꞈ te leuˆ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. จังหวัด teˇ g'aˇ k'o mvuhˇmiˬ le teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˉ lawˉ le hpaw รับสมัคร ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ maˇ ceˇ mehˍ le สว สมัคร la ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o สว chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย gu ve hpawˇ g'a ga nyi haꞈ shaˉ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ le hpawˇ nyi haꞈ shaˉ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le สว kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu teˇ nyi taˍ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ciˬ te ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ na sheˍ le โครงการฟันเทียม รากฟันเทียม k'oˆ ve ceˇ. โครงการ chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ ma le yawˇ hui htaꞈ awˬ bon te taˇ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 28 nyi suhˍ ha pa htaˇ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ 10 g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le yawˇ ve a shaꞈ 72 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le โครงการ le ciˬ awˬ pawˆ te piˇ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˬ le ciˬ maˇ cawˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ naˉ ciˬ teˇ hpaˍ te piˇ ve ceˇ le. Ciˬ maˇ cawˬ law k'o mehˬ ve caˇ tuˬ hk'aˬ ma te a laˇ kaꞈ le, beh caˇ maˇ g'a k'o le, maˇ mehˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma mehˬ a k'oˆ kaꞈ beh caˇ maˇ g'a k'o hk'aˬ ma mehˬ ve awˬ chehˇ teˇ hpaˍ yeuˉ maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chaw meuˇ beh meuˬ a k'o naˉ le chaweh ve mehˬ ve awˬ chehˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Hk'e k'o chaw bawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ciˬ hk'ehꞈ peu-eˬ ve le. Ciˬ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mawꞈ k'aw hk'a peu-eˬ kaꞈ ciˬ awˬ pawˆ keu a ve cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ciˬ chi teˇ hpaˍ keu piˇ a k'o le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ beh caˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ma leh hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˇ piˇ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon le yawˇ htaꞈ taˇ piˇ ve naˉ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 72,000 g'aˇ le ciˬ awˬ pawˆ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ciˬ awˬ pawˆ keu gaˇ ve law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le สิทธิบัตรทอง cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui สิทธิ์ yehˇ taˍ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui haˆ ca caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ciˬ awˬ pawˆ keu ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo poˬ htoˇ ve laꞈ shawnˍ g'a laˇ ve teˇ tawˍ paˇ awˬ bon jaˇ le chi k'ai ngaˬ kaꞈ aˬ ma te laˇ le naˍ k'awꞈ dawˇ ve teˇ tawˍ paˇ awˬ laꞈ shawnˍ g'a laˇ ve chi k'ai le. Htoꞈ teˇ ha g'aˇ hpaˆ taˇ laˇ awˬ lawn le teˇ tawˍ paˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ hk'e le teˇ tawˍ paˇ awˬ k'ai peuˬ leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ maˇ maˇ oˬ mehˍ le. Oˇ paˇ teˇ k'ai peuˬ le naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le. โครงการ chi awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ciˬ te gaˇ ve law k'o le สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve le บัตรทอง naˆ tsuhˇ yehˬ pawˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo โครงการ chi teˇ hpaˍ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ciˬ te gaˇ ve law k'o le ciˬ awˬ pawˆ keu ve le ciˬ teh gu gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o naˉ le chi teˇ hkui สิทธิบัตรทอง yehˇ a ve le nawˬ hui leuˆ yehˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ สายด่วน สปสช. 100 le 1000 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh na kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ciˬ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Ciˬ maˇ cawˬ law k'o caˇ tuˬ hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma mehˬ kaꞈ beh caˇ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ ciˬ maˇ cawˬ ve law k'o le chi teˇ hkui บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve โครงการ teˇ hpaˍ naˉ le ciˬ teˇ hpaˍ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ te taˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ciˬ keu gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui yehˇ taˍ ve สิทธิบัตรทอง le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ leh ciˬ teˇ hpaˍ ca te keu hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ciˬ awˬ pawˆ keu leh k'awˇ ve piˍ jaˇ oˬ ve le ciˬ awˬ pawˆ chi kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve law mehˍ le g'a pa ve naˉ le mawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ k'awˇ k'ehˆ awˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˉ ca k'awꞈ te la hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na k'ai shaˍ le sa taˇ kaꞈ laiˉ law. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve pawˆ htoˇ chi ma ma kaꞈ yuˬ g'a law awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ awˬ la paˇ awˬ ceˇ le, yaˇ maˇ suhˍ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ maˇ g'a le. Awˬ yeꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw tehˬ chaw na kaꞈ le chaw hkawˇ maˇ nawˇ a laˇ k'o, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve law k'o daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le, luˬ tuˬ seˆ tuˬ ceh tiˉ piˇ laˇ ve law le, daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve maˇ cawˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, neˉ hui yehˬ k'a htaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ le, yehˬ k'a hk'aw daꞈ jaˇ ve le, daꞈ jaˇ ve hko pa naˉ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ g'a tuˬ ve daꞈ jaˇ ve hko pa chaw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ, na g'a daꞈ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ maˇ suhˍ mvuhˇ awˬ la pa hpawˇ yuˬ g'a ve ngaˇ laˬ suhˍ ceˇ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ ngaˇ sehˉ suhˍ k'awꞈ yuˬ g'a heꞈ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ le taˍ nyuˬ hpu htaw hpaˆ haˇ le awˬ taˍ haˉ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yaˇ maˇ suhˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yuˬ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ le la paˇ awˬ ngaˇ laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ le mehˍ aiˉ hpawˇ ngaˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le g'a maˇ jaˇ law le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ ve law k'o le sa taˇ chi teˇ law kaꞈ yaˇ miˇ ma ceˇ k'oˆ ma awˬ yaˇ ceˇ le yaˇ maˇ suhˍ g'awˆ caˇ ve law ceˇ chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh awˬ pa awˬ e aꞈ yaꞈ ve ceˇ mehˍ le kawˆ jaˇ. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le caˇ a la k'o naˉ le chaw hkawˇ maˇ nawˇ le a shu yawˇ ve awˬ e aꞈ kaꞈ dawˆ k'ai ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw le yaˇ maˇ suhˍ dawˬ leh bvuhˆ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh awˬ e aꞈ dawˆ ve ceˇ le awˬ e aꞈ kaꞈ dawˆ ve ceˇ le maˇ nawˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh kaꞈ yawˇ ve yaˇ le yaˇ paˍ ehˉ k'aw ha pa ve aꞈ kaꞈ yaˇ maˇ suhˍ k'awꞈ yuˬ leh taw piˇ ve law ceˇ. Yaˇ ehˉ chaw maˇ hpehꞈ law mehˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ hawˇ ICU awˬ g'a loꞈ e ve ceˇ le maˇ nawˇ ve naˉ le yaˇ maˇ suhˍ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw maˇ nawˇ leh awˬ e aꞈ kaꞈ dawˆ le yawˇ ve yawˇ awˬ e aꞈ kaꞈ dawˆ leh yawˇ ve yaˇ ehˉ le k'aw ha pa ve kaꞈ yaˇ maˇ suhˍ k'awꞈ yuˬ leh mawꞈ k'aw hk'aw caꞈ keu piˇ ve law ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ le. Chi kaꞈ mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˬ leh awˬ yeꞈ caˇ la k'o le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai ve law mehˍ le kawˆ jaˇ le nyi a nyi sheˍ aˬ laˬ hk'e yawˇ ve yaˇ ehˉ le k'aw ha pa ve aˬ laˬ hk'e kaꞈ suhˍ ceˇ mehˍ le yaˇ maˇ suhˍ yuˬ leh taw ve law ceˇ le yaˇ ehˉ aꞈ kaꞈ le hk'e te leh yawˇ awˬ to yawˇ yawˇ kaꞈ naˉ le aˉ hteꞈ aˉ htaw kaꞈ pfuhˇ a leh awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ piˇ aꞈ kaꞈ caˍ yaꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le kawˆ jaˇ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ jaw ve awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw naˉ le yaˇ maˇ suhˍ g'awˬ dawˬ bvuhˆ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh naˆ taˆ leh hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le chaw hk'a mawˬ ve aꞈ bawˆ keu k'ai ve ceˇ. Chaw kaꞈ le suh ve le yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ sa taˇ tawˆ jaw ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh mehˍ aiˉ hpawˇ law k'o kaꞈ le awˬ e yaˇ maˇ suhˍ g'awˬ dawˬ bvuhˆ leh awˬ yanˇ tawˆ caˇ caˇ chehˇ law ceˇ le kawˆ jaˇ le. K'awꞈ yeꞈ caˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le chaw tehˬ chaw na kaꞈ to nuˇ to shaˆ aꞈ kehˉ kaꞈ le nyi ma maˇ cawˬ ve naˉ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve le daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve te cawˇ leh maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ yuˇ g'a awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw kanˉ maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le กระทรวงแรงงาน hpawˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ, 177,000 g'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw a shu yawˇ chehˇ kuiˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh kanˉ g'a te caˇ k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui กระทรวงแรงงาน hpawˇ le yawˇ hui k'oˆ ve ngaˬ hui le ไทยมีงานทำ k'oˆ ve website awˬ hk'aw lo loꞈ e leh kanˉ teˇ hpaˍ ca ca leh ca saˍ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ ca chehˇ ve le. Chi teˇ hkui website le ไทยมีงานทำ k'oˆ ve website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh kanˉ teˇ hpaˍ ca ca saˍ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui kanˉ le laiˉ อัตรา cawˬ ceˇ mehˍ le awˬ laˬ g'aˇ heuˆ ve cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve le website ไทยมีงานทำ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le heuˆ maˇ jaˇ ve chaw lehˬ mawˇ hawˇ ve ceˇ le พนักงานขาย ceˇ พนักงานสาธิตสินค้า k'oˆ ve le สินค้า mawˇ yehˇ maˍ ve naˉ le เจ้าหน้าที่สำนักงาน ceˇ le เจ้าหน้าที่คลังสินค้า naˉ le คลังสินค้า k'oˆ ve เจ้าหน้าที่ oˇ le oˇ maˇ k'oˆ le, mawˇ leuˆ teh kuiˬ naˉ mawˇ caꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve ceˇ le. Hk'e te leh, kanˉ laiˉ yaꞈ cawˬ law le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ca chehˇ ve law k'o, ca nyi leh saˍ maꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Website ไทยมีงานทำ k'oˆ ve ceˇ le. Website ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kanˉ cawˬ k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, ca saˍ maꞈ e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Kanˉ laiˉ yaꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. มีอะไรลูก ใครเป็นอะไร เบส ใครเป็นอะไร A lo, ehˉ te leh aˬ ma hpehꞈ naˍ dawˇ ve le. Ehˉ te leh aˬ ma hpehꞈ naˍ dawˇ ve, teˇ g'aˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law ceˇ le. Ehˉ te laˇ leh aˬ ma hpehꞈ piˇ naˍ dawˇ leh yaˇ. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve le kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le kanˉ ca kuiˬ awˬ ti naˉ le website ไทยมีงานทำ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ ca ca leh ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ ceuˬ chaw le ทุเรียน hawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ma, ทุเรียน k'oˆ kaꞈ mehˬ kaꞈ mehˬ jaˇ, hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e te leh caˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ chu puiˉ jaˇ mehˍ le. Kuiˬ vaˇ muiˬ maˇ jaˇ chawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh awˬ chaw ceˇ maˬ ceˇ k'oˆ ma nawˬ hawˉ ehˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ, mehˬ kaꞈ ma ทุเรียน hawˇ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma ทุเรียน ca vuiˬ la k'o vuiˬ kaꞈ vuiˬ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh โทรศัพท์ hk'aw oˇ laˇ ve te leh สลิป meh awˬ pawˆ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e tiˉ te laˇ ve ceˇ chi teˇ hkui ทุเรียน hawˇ kuiˬ saiˍ chi kaꞈ le chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve ceˇ mehˍ. A lo, chaw yaˇ kaꞈ le shu kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ caˉ vuiˬ laˇ leh k'awꞈ hawˇ a ve awˬ mehꞈ tcuhˉ tcuhˉ g'a caˉ ve ceˇ yoˬ le. Hk'e te hiꞈ caˇ piˇ ve le. Ha k'aˉ jaˇ le hk'e k'o, mawˇ hawˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo สแกนจ่าย ve teˇ hpaˍ te laˇ k'o สลิป nyi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ สลิป kaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ tehꞈ le. Hk'e te leh โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo shu hpu baꞈ oˇ laˇ k'o loꞈ la maˇ loꞈ la ve kaꞈ teˇ peu-eˬ hk'a dehꞈ chehˇ a nyi sheˍ. Maˇ heˆ ve law k'o chi beuꞈ chaw สลิป awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. A lo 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 le, aˬ ma ma kaꞈ awˬ pawˆ cawˬ ve ceˇ. Kawˆ jaˇ le awˬ pawˆ k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ law k'o, chi beuꞈ aˬ ma te kaꞈ สแกนจ่าย สแกนจ่าย oˇ laˇ ve ceˇ le. Oˇ hk'e teˇ te daꞈ ve htaꞈ pa taw le hpu kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ pfuhˇ to a leh chi beuꞈ chaw le maˇ pfuhˇ gaˇ. Awˬ lawn k'o โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo teˇ yehˇ ve le hpu kaꞈ maˇ g'a htawꞈ k'o, shaˍ kaꞈ shaˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ le, mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shu hpu baꞈ สแกนจ่าย leh oˇ laˇ ve law k'o le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi mehˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ heˍ leh heˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo lo lo, สลากออมสิน k'oˆ nawˬ hui vuiˬ jaw leh a, chi teˇ ha pa mehˍ สลากออมสิน ceˇ, 111 laˬ ceˇ cawˇ ve, hk'aˬ ve chaw nawˬ hui shaˍ leh a, a lo, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh hpawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve law le. Le นครปฐม hpawˇ ceˇ, ปฐม ปฐม 111 laˬ ceˇ, สลากออมสิน cawˇ ve naˉ, a lo lo lo, sa htiˇ lonˉ hpehꞈ awˬ le. สลากออมสิน cawˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le nyi a nyi ve chaw a lo le. Vuiˬ k'o vuiˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ cawˇ g'a tuˬ ve haˍ le, a shu yawˇ bon yawˇ k'oˆ ve naˉ le, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon maˇ shu daꞈ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh g'aˆ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˇ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ, a pehꞈ u kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ, teˇ u ve aꞈ 10 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le, a pehꞈ u le. Teˇ u ve aꞈ 10 sa taˇ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o a pehꞈ teˇ u ve kaꞈ 490 sa taˇ gaˬ-oˬ ceˇ po hto. G'aˆ u-eˬ taˆ, a pehꞈ u-eˬ taˆ le, aˬ ma ma kaꞈ taˆ oˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Chi kaꞈ a pehꞈ u kaꞈ le awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu la leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh, chi teˇ lawn k'awꞈ na shaˍ le. Online hpawˇ sa taˇ hpehˇ tawˆ ve chaw vaiˇ jaˇ k'oˆ ma le. K'e vaiˇ jaˇ le online hpawˇ ve sa taˇ chaw le. Le, awˬ lawn k'o, nyi a nyi ve chaw sa taˇ vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, sa taˇ shu teˇ yaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ a k'o, teˇ yaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ pawˍ puiˉ ve law ceˇ. Le online hpawˇ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o, อนุโลมปิ k'oˆ ve naˉ le, vuiˬ maˇ g'a heꞈ ve law k'o naˉ, ชุดธรรมดา veuꞈ leh awˬ liꞈ henˇ yehˬ awˬ laˬ tcuh sheˍ k'oˆ ve naˉ, ca maˇ g'a heꞈ htaˇ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw gehˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ laiˉ g'aˇ law k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ pa ve htaꞈ pa taw le veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ ve naˉ, hk'e k'o maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le, hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o vuiˬ maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve naˉ, le chi hk'e ve htuˉ te ve teˇ moˍ law k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ nyi leh le, liꞈ hiˉ yaˇ hkui maˇ vuiˬ kaꞈ liꞈ hiˉ la tcuh k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ online hpawˇ sa taˇ k'awꞈ hpehˇ tawˆ ve chaw, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ hkui maˇ vuiˬ kaꞈ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ liꞈ hiˉ la hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ leh le, yawˆ leuˆ ve ceˇ le, chuˇ naˇ le hk'e k'oˆ ve law ceˇ, maˇ heˆ ceˇ, maˇ yawˆ leuˆ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hiˉ yaˇ hkui g'a vuiˬ ve le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ ve htuˉ te ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ nyi leh le, maˇ cawˬ tehˬ tehˬ ve law k'o, maˇ vuiˬ kaꞈ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ laˬ tcuh k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ chi hk'e yuˬ pawˍ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sa taˇ hpehˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, sa taˇ online hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a nyi, g'a chi nyi tehˆ nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui Macau le, Macau เขตบริหารพิเศษมาเก๊า k'oˆ ve naˉ, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kanˉ ga caˇ la tuˬ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ le hk'a peu-eˬ 46 g'aˇ hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ, suhˍ tam nehˬ le 46 อัตรา hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ. Ha pa hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o le, 53,000 baꞈ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, 85,000 baꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a ve ceˇ. Kanˉ puiˉ ve aꞈ cawˬ ve ceˇ le. Heuˆ ve lehˬ le, liꞈ hiˉ awˬ taˍ ve วุฒิ ม.6 le, 12 taˇ hiˉ awˬ ve awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ hehˆ paˍ hkawˇ leh kaˇ laˇ hkawˇ shiˍ ve law k'o le, haꞈ yuˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 22 hk'awꞈ te leh 35 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ le, Macau awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui กรมการจัดหางาน hpawˇ website le, website chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ le. Website กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve ceˇ. Le hk'e te leh หัวข้อ te ve awˬ ข่าวประกาศรับสมัคร k'oˆ ve ceˇ. Le hk'e te leh nawˬ hui ใบสมัคร download veu laˇ leh le, email hk'aw ยื่นใบสมัคร kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. 22 nyi 5 ha pa le, awˬ yanˇ hk'a gaˬ te a ve ceˇ. Le taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ 24 naˍ riˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ สมัคร hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, laiˉ g'aˇ law k'o, aˬ ma kaˇ leh ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve naˉ le, 50,000 taˍ ve ceˇ le, 53,000 baꞈ ve aꞈ taˍ ve ceˇ. Aˬ ma kaˇ le k'oˆ k'o, ร้านอาหาร hk'aw kanˉ te ve, casino le, awˬ hk'aw kanˉ te ve ceˇ. Le shu casino te kuiˬ awˬ ti le, maꞈ tehˬ te kuiˬ awˬ ti lonˉ hk'awꞈ naˉ le kanˉ te ve ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ tsuhˇ caˍ ve hkehˉ chaw aꞈ haꞈ yuˬ ve le, hk'e te leh hkehˉ chaw laˬ ve miˉ chaw g'a ga tsuhˇ piˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kanˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ ve ceˇ le, a shaꞈ 35 hk'awꞈ hawˉ ve ceˇ. 35 hk'awꞈ hk'oˆ k'o maˇ heuˆ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hpaw leh laˇ สมัคร chehˇ heꞈ ceˇ, maˇ biˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ hehˆ paˍ hkawˇ yaw puiˉ ve le, kaˇ laˇ hkawˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ hui website กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, หัวข้อข่าวประกาศรับสมัคร k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ e leh ca สมัคร hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ lawn k'o, teˇ hk'awꞈ kanˉ te kaꞈ teˇ sehˉ hpaˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le, nawˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Hehˆ paˍ hkawˇ leh awˬ kaˇ laˇ hkawˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ law le, 53,000 ve aꞈ taˍ ve ceˇ, 85,000 htaˇ hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ le, kanˉ te puiˉ ve aꞈ shawˍ ve ceˇ mehˍ le piˇ ve ceˇ a loˬ. Le ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ hk'e k'o hehˆ paˍ le, hehˆ paˍ hkawˇ hk'a dehꞈ hiˇ cawˇ law le. Kaˇ laˇ liꞈ kaˇ laˇ hkawˇ hehˆ paˍ hkawˇ chi teˇ hpaˍ a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ cawˇ law le. Awˬ lawn k'o, chi nyiˇ chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ nawˬ hui yaw puiˉ ve law k'o, kanˉ ca te caˇ kaꞈ ha pa hpfuhˇ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyu liꞈ hiˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, kaˇ laˇ liꞈ leh awˬ hehˆ paˍ liꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh hiˆ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ a ve pehˬ jaˇ k'oˆ ma, ไส้กรอก ceˇ, ลูกชิ้น ceˇ, hot dog ceˇ, le g'aˇ u teˇ hpaˍ ceˇ le piˍ hawˇ a ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o g'aˆ shaˍ hu hawˇ a ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ hkui nyuˬ pun nyu ve naˉ shaˍ chu teˇ hpaˍ hu a ve tsuhˇ a ve chi teˇ hpaˍ le, vaꞈ shaˍ piˍ a ve chi teˇ hpaˍ caˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ hk'aw shaˉ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve teˇ yanˇ cawˬ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le, neˇ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon maˇ daꞈ ve ceˇ. สารก่อมะเร็ง hpehꞈ ve ceˇ le, สารก่อมะเร็ง hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ caˍ piˇ ve law k'o kaꞈ ไส้กรอกลูกชิ้น teˇ hpaˍ chi hk'e tiˉ taˇ vuiˬ caˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o nga e jaˇ k'oˆ k'o le, shu vaꞈ shaˍ piˍ hawˇ a ve mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ ve vuiˬ caˍ ve naˉ le, caˇ jaˇ ve le, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ ve law k'o, mvuhˇ hk'aw shaˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, สารก่อมะเร็ง naˉ le chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ caˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chu kaꞈ chu leh le, nyi ma suhˍ a naˍ maˇ k'oˆ awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai nga e ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve maˇ le a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o shaˍ chu hu a ve teˇ hpaˍ le, meh kaꞈ ma meh kaꞈ paˍ mawˇ hu hawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ e teˇ maˇ ca hu taˍ le, shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ meh loˍ ve naˉ mawˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o shaˍ chu awˬ piˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh hu ve law k'o, shaˍ chu awˬ piˍ chi awˬ le, teˇ pawˆ aˬ miˍ chiˇ aˉ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ k'o mvuhˇ hk'aw naˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le shaˍ chu awˬ hk'aw lo oˇ tawˆ la ve mvuhˇ hk'aw oˇ teˇ hpaˍ chi le สารก่อมะเร็ง hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi caˍ piˇ cawˇ lawˬ le. Hk'awꞈ nuˉ caˇ ve ลูกชิ้น hu a ve piˍ a ve chi teˇ hpaˍ le mvuhˇ hk'aw shaˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ chaw chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law meh. Chaw jaˇ ve hk'aˬ nuˉ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ ve le, nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ awˬ suhˉ daꞈ jaˇ, yaˇ ehˉ dawˇ cawˇ jaˇ le chawˇ ehˍ te k'o le, yaꞈ hk'aˇ siˉ keu a ve teˇ hpaˍ le, siˉ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o awˬ hpfuhˇ pawˇ ve naˉ, caˇ maˇ hpehꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ca pawˇ keu law ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ le hk'awꞈ nuˉ teˇ hpaˍ hawˇ a ve, htaiˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ naˉ hehˆ paˍ liꞈ kaˇ laˇ liꞈ ba ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ taˇ vuiˬ caˍ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ลูกชิ้น ไส้กรอก hu hawˇ a ve caˍ leh yaˇ ehˉ naˍ ve yaˇ ehˉ suh ve k'oˆ ve kaꞈ sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ awˬ le hk'awꞈ nuˉ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ ve chi teˇ hpaˍ liꞈ htaiˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ bvuhꞈ ve le hehˆ paˍ liꞈ ba ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ taˇ vuiˬ caˍ le awˬ lawn k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, yaˇ ehˉ doꞈ ehˉ chi teˇ ceuˬ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te caˍ piˇ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ a le nga e ve awˬ hk'aw lo tcuh hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw ceuˬ awˬ shu shaˍ piˍ hawˇ a ve chi hk'e teˇ hpaˍ tiˉ yaˇ ehˉ a taˇ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ nyi shaˍ le chi teˇ ceuˬ meh sa taˇ bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma, caˬ suhˍ 10 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le, awˬ 10 hk'awꞈ ve meh daꞈ heˍ law ceˇ le. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˇ cai laiˉ moˍ kaꞈ yuˬ leh tehˆ nyi leh สารก่อมะเร็ง kaꞈ maˇ cawˬ law ceˇ le. Hk'e k'o pfuhˇ maˇ caˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ bawˆ a ve kaꞈ le teˇ chiˉ maˇ heˆ law ceˇ le. Hk'e k'o meh a heˍ law k'oˆ leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล caˬ suhˍ le peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ โครงการรับจำนำข้าว awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ k'aˇ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ ประมูล leh hawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Caˬ suhˍ 10 hk'awꞈ ve kaꞈ caˇ hpehꞈ heˍ law tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui te caˇ muiˬ jaw ve law k'o caˬ hk'a kaꞈ maw laˇ k'o le, oˇ ve te k'oˆ ma le, maˇ mehˍ puiˉ k'oˆ ma le awˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ caˬ suhˍ law k'o teh maw kaꞈ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ caˬ hk'a law k'o chiˇ maw maw teh maˇ g'a mehˍ. Chi ve awˬ caˬ suhˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 10 hk'awꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ ve law k'o naˉ le caˬ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ hpehꞈ heˍ law tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo caˇ hpehꞈ heˍ law tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ใบขับขี่ te ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na heˆ le awˬ leh meuˇ hpawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Facebook hpawˇ ceˇ le, fan page teˇ hpaˍ hpaw ve naˉ, ใบขับขี่ te laˇ g'a ve online hpawˇ le hpu chi hk'e ma keu laˇ k'o le, ใบขับขี่ nawˬ awˬ yanˇ shuˉ tuˬ maˇ loˍ, ca shawˍ e tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh le, ใบขับขี่ ve สำนักงานขนส่ง ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ keu leh awˬ meh kaꞈ keu leh chi hk'e te chehˇ law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กรมการขนส่งทางบก hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, ใบขับขี่ te ve chi online hpawˇ maˇ cawˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui บัตรประชาชน awˬ tehˬ ve yuˬ veu laˇ leh le, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a ca te la ve ceˇ Le online hpawˇ ใบขับขี่ te piˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ online hpawˇ ใบขับขี่ te piˇ ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Te laˇ g'a-o k'oˆ leh awˬ tehˬ awˬ na hk'e le ve naˉ le, awˬ leh meuˇ law k'o awˬ pawˆ ve teˇ hpaˍ cawˇ e la ve, maˇ heˆ kaꞈ le hpu teˇ hpaˍ ceh hiˍ caˇ k'ai la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve กรมการขนส่งทางบก hpawˇ kaꞈ tawˆ la leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ใบขับขี่ te ve lehˬ le hk'a shuˍ eˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a te ve ceˇ. Online hpawˇ te laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh le, กรมการขนส่งทางบก hpawˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ a loˬ, hk'awꞈ miˇ kaꞈ g'a shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ TikTok paˇ awˬ 140 g'aˇ taˆ la law k'oˆ ma awˬ bon uiˍ jaˇ neˬ. Le TikTok paˇ awˬ teˇ k'ai peuˬ leh mehˍ, Facebook paˇ awˬ 1400 g'aˇ ceh tiˉ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ 579 g'aˇ taˆ la law le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ k'ai-oˬ law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve comment te laˇ ve nyi nyi shaˍ le. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีค่ะ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ yoˬ le. Haw jaˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o gawˬ lehˬ a tcuhˉ cawˬ le. สวัสดีค่ะ สละมา ceˇ, สวัสดีค่ะ le awˬ nyi ma htiˇ da raˆ le. Mehˆ coˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีค่ะ le. Naꞈ nawˉ peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 576 g'aˇ chehˇ a heꞈ law le. Hk'e k'o le awˬ viˉ paˍ ca mvuhˇ ca heh le, aˉ koꞈ le, ngaˬ pi kaꞈ le, นพดล kaꞈ le, จอห์นสันนิษ kaꞈ le, aˉ koꞈ kaꞈ สตรา kaꞈ le, นพดล Laˇ huˍ kaꞈ le, พฤหัส สิริมณีชัย นพดลมาครับ ceˇ, oˬ แม่ฮ่องสอนครับ ceˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ le, มนนัชชา kaꞈ น้องนิด kaꞈ le, ซาร่า kaꞈ จะแตะ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ สันทัด hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ. Caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ le, a haiˉ ceˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ hk'e te leh awˬ na siˉ bon kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, sehˆ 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 le, สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a sha le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ 140 g'aˇ hpaˆ taˆ la law le yaꞈ puiˉ haˉ. Laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw pawˆ pawˆ ve Laˇ huˍ yaˇ le, how are you doing ceˇ, how are you doing? I am speak Lahu le. Lahu ni oˬ, Laˇ huˍ ve sa taˇ paoˇ maˍ piˇ chehˇ ve Lahu language le. Eˬ le, nyi ma suhˍ piˇ laˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˉ hk'e ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ, มาใหม่ค่ะ ceˇ. ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ TikTok paˇ awˬ kaꞈ เทิดไทย hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ. Yoˬ leh ปราจีนบุรี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˬ, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, mehˍ suiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Oˬ, mehˍ suiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. ชัยปราการ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ nyi le. Laiˉ g'aˇ sa taˇ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ laˇ ceˇ. Cawˬ mehˍ le, cawˬ mehˍ le. Awˬ kawꞈ hui a ceˇ eˬ le, aˬ teˇ hkui hk'awꞈ laˇ le, feu laˇ g'a ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o, กุฏิ hpawˇ yaꞈ nyi le, แถวรามอินทรา hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui mvuhˇ haw daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. เปิดรับสมัครประเทศเกาหลีเมื่อไหร่ครับ ceˇ. A lo เกาหลี mehˍ kaꞈ sheˍ visa oˇ ve mehˍ maˇ hpaw mawˬ k'oˆ ma le, hpaw hpaw k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ sa taˇ g'aꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hpaw laˇ k'o haˆ hto laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caiˇ gaˇ kaꞈ เกาหลี hk'aw le เกาหลี liꞈ sawꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, maˇ gaˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui hpaw laˇ k'o sa taˇ haˆ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ k'o naˍ le, le hk'aˬ kaꞈ naˍ k'o kaꞈ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpehˇ jaˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ g'a te ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ. แม่ริม hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ร้อนมากเลย ceˇ. แม่ริม teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ, cawꞈ naˍ le yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Bawˆ sehˉ tuˬ ve awˬ g'uiˬ le, chi kaꞈ cawꞈ naˍ ve kanˉ te hkui ve le, maˇ kaˬ luˇ miˬ te jaˇ laꞈ g'awˇ naˍ cawꞈ naˍ hkui g'awˇ naˍ hkui tcuhˉ k'o naˍ awˬ caˆ naˍ ve law k'o le, saˍ yehˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ le, chi teˇ ceuˬ haw jaˇ ve te k'o, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui k'oˆ e le, teˇ hkui k'oˆ e mvuhˇ cha chiˆ haw ve naˉ, teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw le, haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ te ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, uˉ k'oˍ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ hpu hpeuˆ ve migraine naˍ ve le, ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Yaˇ nyi la le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ nyi k'o suhˍ ve le, laiˉ g'aˇ law k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ saˍ yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ cawˬ mehˍ le. พร้อมส่ง k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ hkawˇ law k'o พร้อมส่ง le. Nawˬ hui saˍ laˇ k'o ส่ง laˇ chehˇ ve le teˇ nyi le le. Hk'e te leh le, mawˇ saˍ ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ caˉ daꞈ g'a ve a ciˉ piˇ laˇ le maˇ heˆ law k'o mawˇ ส่ง paˍ teˇ hpaˍ hto k'ai maˇ g'a k'o ngaˬ geh teˇ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve le. K'ai htaˇ kaꞈ k'awꞈ ส่ง le, k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ hpu g'a k'awꞈ piˇ ve k'oˆ le. A loˬ le, ขนส่ง chi kaꞈ mawˇ ส่ง hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le, naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ ve law k'o hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ law haꞈ yuˬ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ nyi le le feu laˇ chehˇ ve le, suhˉ nyi teˇ nyi maˇ heˆ law k'o le, awˬ kaˍ awˬ nyi hkawꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi nyi k'o maˇ chehˇ k'o maˇ g'a feu laˇ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ feu laˇ ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaˇ nyi leh awˬ bon cawˬ leh awˬ bon g'a ve law k'o le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hto piˇ ve law k'o awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hui kaꞈ hui jaˇ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ naˍ liꞈ tawˇ yaw leh shaˉ kaꞈ leh la yoˬ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ.